ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, di umuna apasat te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, Senyor Pedro, nakalaba ako. Kaya't ko mga alaan ti sweldo. Sige, itid ko ti sweldom. Ngem sakbay na, agsarita tapay. Doray, kaano asakaem ta insaldam kanyak abalay ken loteyo? Ay, kwa senyor, awan pa'y mo't pang sakak. Iremedyo ma, inkarim kanyak akalpasan ti 2 bulan kat sakaemon. Tano di mo masaka, kukwa kun ti balay ken lotem, taday ta titulagan ta. Kwa senyor. Namwa ka manugal kagayam. Um, Ket nalabit ang naabak ka, isuadimon masaka ti insaldam kanyak. Tanam namam siguro, ano agsugal ka, ket madoble ti kwartam. Senyor. Naku namidi nga emergency ti pangusarami ti kwarta. Isu nga imanugo ta kamang salda iti balay ken lotem. Angam sugal met gayam ti nangaramatam. Senyor. Ket laglagi pam toray. Iti ganito at di mo masaka iti naituding aldaw. Kukwa kon ti balay ken lotem. Kaya't nasawan, umanaw kayon iti dayjay abalay. Senyor, kasyan na kami awan sa bali apapanan may. Bayam tay remedyok ti pangsakak, senyor. Masapol nga ikalay sam ni Roslyn. Tapno saan da tayo apapanawon diti balay ken luti tayo. Nakasalda iti ama na to'y balay ken luti tayo, anak ko. Saan ko nga ayatan ni Roslyn, nanang? Ni Angie ti ayatek? Ay, awan maganab mau iti dadya babae. Kita aman ti kabibiyagda. Padamot laida na kurapay, kan ulila dan ademang. Iso ti kayat ko ama asawa. Gapo ta iso ti ayatek. Awan pang saka tayo diti balay ken luti tayo. Sa dino nga iti papanan tayo, no papanawon da tayo dito. Basol yun day tananang. No saan nyo ko mga insalda? Di saan tayo ngagparikot? Di kan sumugbat pay. Basta ikalay sam ni Roslyn. Nang runa kat bak nang da. Kita man, nagdakil ti sweldom kas driver ni Roslyn. Saan? Jacket? Ni Angie ti ayatek. Ket iso ti kalaysak. Naimbag, tay may kayo manin aglaban na Doray. Apag iso, updated ko kada kayo. Amok ang magustuhan nyo. Ha? Anya ngay day tamam, Roslyn. Ikan kayo iti alahas. Ha? Alahas? Wan, itod kun kada kayo tay aritos kan kwentas ko. Naumak ngaminan kada gijay nga alahas. Ay, talaga, ma'am? Itad mo kanyak? Wala na. Imbes nga ilakok, itod ko laangan kada kayo. Ay, no kasta, agyaman ako unay, Ma'am Roslyn. Ngam, kaya't ko atulungan nak iti anak nyo. Gapot na aggusto at talaga kan ko. Ay, awan pa rin ko iti dayta, ma'am. Ang kasanungay daytan, nakurapay kami laang a pamilya. Sakat ti balay kan luti may, nakasalda kada kayo. Awan parikot iti dayta. Nulakat agkatuluyan kami kin ni Frank. Ay, hindi ka danag, ma'am. Kasaritak ni Frank, may papan iti dayta. Frank, mapanta iti mon. Adda kayat ko agatangan. Kunak no iti opisinang ti papananta, ma'am. Mapanta pa iti mon. Taado ti kayat ko agatangan. Sige, ma'am. Kayat ka nga igatangan iti arwatam. Tadyak kayat adudwala ang tikawas mo apag sinsinno katam. Wa, ma'am. Di ka nagkadkad. Diyak kayat ati driver ko, kat kapimpiman iti imatang dagiti gagayam ko. Di ka nagkadkad. Basta aglayon ta ijay mall. Manang Angie, itay ka payapalpaliiwan Di ka ngamin matagtagari. Gapo ka di tabas iti nagpaparlo rita.
Pampanunot ti masakbaya, Minda. Ngamin, nagsardeng kan iti panagadal mo. Sana parikot day tamanang. Takalpasan ang mabayadan ta ti utang ta. Agtuloy ak nga agadal. Ngam no mabalin, saan ka kumangagsardeng nga agadal? Manang, agtrabaho ako may ti sa bali. Kayat ko ti agkatulong ija Manila. Tapno matulungan ka nga agbayad ka dagiti utang ta. Imbagak matenken ka, adyak kayat nga umadayo ka. Kasano no, dadakas ang mapasamakan ka. Ay, anyamat nga minan ti kastoy manang. Nagdakkel agad ti utang ta. Naimbag kumamat no sana pimusay ni nanang. Awan sirbi ti inutang ta pinagpa-ospital na. Anya nga rod ngay. Nalabit nga ijayin at talaga tinagpatinggaan ti biyag ni nanang. Gat, kasano itan manang? Saan data asardengan dagiti agsingsingir ka data? Ano san talatan? Tinapatag. Adda maitid ta nga oray sa gabas sitlaang. Iti kasta, inot amaksayan ti utang ta. Nanang, nagpintas daytoy bag nga insangpet ni Manong Frank. Nginginaan. Ay na, uray ti para kanyak adaster, nagpintas. Ginatang kano ni Ma'am Roslyn, idinapanday jay mool. Kan, ado, ti ginatang na para ka ni Manong Mau. Talaga? Nagsaya atin ni Ma'am Roslyn. Ay wen, pudnot ako nam anak ko. Isungarod ako na ka ni Manong mo nga ikalay sana kumalaangan ni Ma'am Roslyn. Nagsaya atin no kasta, nanang. Iti kasta, mairanod tamot iti kinarangay. Bayam, takasaritak man ni Manong Mau. Ay, wen gayam. Ayan ni Manong Mau. Nakitak matarimwar itay. Nay, napananangay katrabeng. Jak ammo, nanang. Basta rimwar. Apaman ana idisuna dagito insangpet na. Oh, ato iti kape. Nagkape ta. Nalamok ita arabi. Agyaman nak. Kumusta kan, Angie? Nasaya at latta. Sika? Kumusta ti trabahom kas driver? Awan parikot. Kaya't ko kumaapumanaw tan iti dayto a lugar. Taapay. Umadayo ta. Jak kaya't amapukaw ko iti biyag ko. Sikat ti ayayatek. Awanan sa bali. Apay ka di akas ta ti ibagbagam, Frank. Agayat kanyak ni Ma'am Roslyn. Ket iso ti kayat ni nanang apara kanyak. Anya? Iso ano mabalin, umadayo ta. Kasanon ti kabsat ko? Isurot ta. Frank, No talaga nga ayayaten nak. Umadayutan. Mapanta iti adayo a lugar. Ket ijaytan nga kalaysa. jak kayat ti agdarasudos, Frank. Saan anasaya at ti kayat mong aramidan ta? Ah, Ay ayaten ka. Ngam saan nga umanugot iti kayat mo. Kagrunaan na. Ado ti utang mi ababayadan mi. Sang kumapay day ti a problema. Sakbay asang wak ti maipapan ka data. sige. Sika nga rin ti makaamo. Papa, pangaasim. Bayam kumapay laang tibalay ken lote da Frank. Kaasim at da Frank. Ken maysa, di namot amo nga insal dagayam ti inana tibalay ken lote da. Maruam dalang no kasta apampanuyunuyam ida. Papa, ay ayatek ni Frank. Anya? Agayat ka kin ni Frank? Awan la ka din ti sabali a magustuam. Awan, Papa. Iso laang tinamagpitik iti pusok. Iso ti kayat ko nga agbalin nga asawa. Ang, Pangaasiyo, Papa. Kayat ko nga agkalaysa kami kin ni Frank. Naragsakak iti tong palbiag ko. No iso ti maasawak, Papa. oh, sige. Sika nga ron ti makaamo, iha. Ato yan ti pagbayad ko, Tata Mario. Pasensya kayo kumapay lang, iti day ti maitad ko kada kayo ita. Barang manayo nakto pa inton sumaron no. Sige lang, Angie. Ininutom lata na bayadan, tinautang nyo kanyak. Sana bale, tawan porsyento na.
Dayta tidakkel unay apagyamanak, Tata Mario. Nasayaat kayo launay. Oh, Angie. Ada ka matgayam. Uwan, Daniel. Ala, padawan kayo pa'y. Tainak ijay pigir eh. Sige, Tata, katagyamanak manan. Umay ka, Angie. Mapantay jay kusina. Inta mang isagana iti meriendaan ta. Ay, nakababain mo't, Daniel. Umay kakit din. Amok amabisin ka. Amok asaan ka pa anagarmusar. Sakbay ngay may ka. Kasta nga rod. Ikatpod no ama bisinak. Umay ka nga din. Mapanta ni jay kusina. Kunak man no merienda. Ngam na puymot kan sidaan ti kananta. Katun tapno mabsog ta. Di ka nga rod nagarmusar. O di manganta. Ala, mangantahan. Nagimas ti sidaan ta. Sige, mangantan. Kan sakbay nga agawid ka. Inta pa'y mangala itinatnatang ayawid mo. Ha? Ay, saanan, Daniel? Nakababain mo't. Siyak lang nga rodan ti si uutang kada kayo. Kanayon dakpay nga ikan itinatang. Katmaan awan matdakas na. Kan uray man, tas ipupuso mat nga itid ko. Saan mo matatakawan? Alaman laangan. Nakasaysaya at kaa talaga, Daniel. Ala, mang puros ta itinagduduma abo nga tinateng. Naglawa at talaga ti kanatangan nyo, Daniel. Isumat lagayam ang nakabakbak ng kayo. Ada pa'y poultry kan pigiri ni tatang mo. Ado pa'y tibaka na Uy nga rod, nakaapapal kayo. Nagagat kami lang amin. Isu akanayon met ti parabor kada kami. Kaya't naasawen, no nagagat ti tao, ado met ti magimulan na. Sa bagay, gusto ka. Ala, mang puros takit din iti yawid mo anateng. Nagpayag ka, Manang. Nagado ti agururay a customer. Nagawid ang tidaduma. Agsublida ka no laengan. Ay, kasta ka di? Duduata ngamin dito'y parlor. Iso ano kasta nga do ti customer. Di ta amin maasikaso, ida. Papugisak man. Nagawid akpay ngamin iji balay. Inyawid ko pa'y tinatang nga inted ni Daniel. Nagado ngamin. Talaga? Libre? Uwan. Ala, mabiit lang ta si kaswak ti may sa customer. Rabiin. Kaya't kunti agawid, Ma'am Roslyn. Saan pa'y? Ditay ka pa'y. Kaya't ko nga uminom ta. Ang... Adda silad apagturugam dito'y banay. Ken adda kawas mo dito'y. Kompleto. Gaputaing gatangan ka. Ken nadalos, gaputaing palabakon. Ma'am... Di na kun awagan iti ma'am. Roslyn ko namlatan. Diyak kaya't maturog dito eh. Agawid hak, ma'am. Di na kumapaayan. Nabanugak. Iso akayat ko ti uminom basit. Tapno daras ang makaturugak. Daniel, apay adi ka pa'y maturog. Nagpaanginak pala dito'y balkon, papa. Papa. Agkid-kid kayo kadi. No agdato na kini Angie. Sana ngagpilpili iti parakan ka. Basta laki din na saya at ugali na. Ken saan asadot. Papa. Tamumat, jak kayat ti sadot. Nagagat kami iti day di mamam. Iso nga masenso ti biyag tayo. Wen, papa. Amok day ta. Awan pakibiyangak iti kayat mong arman. Basta'y pasiguradom anagagat. Ken nasaya at ugali na. Agyaman na. Takinayat mo ti simurot kanyak di ti restaurant. Ibaga mo na niya ti kayat mo nga ibaga kanyak, ma'am. Tani, kasapulan dak ija parlor. Ni ka di Angie, ti kaayan ayat ni Frank. Wen, ma'am, ni manang ko. Kasano nga mo makaayan-ayat ni Frank ni manang ko? No kasta, isugayam ti kaayan ayat ni Frank. Wen, ma'am. Sige, dayta na ang ti kayat ko adamagan. Mabiit na ang... At ti kwarta, kukam dayta.
Ha? Ni, nagadudaytan, ma'am? Sa nga 10,000 a pesos dayta. Kukam daytan. Basta nayunak topay dayta. Basta liklikan lakit diti kabsat mo ni Frank. Ay, saan? Diyak awatan dayta kwarta, ma'am. Sige, inako ni J. Parlor. Di mo kayat ti kwarta? Diyak kayat ta kwarta, ma'am. Mas kayat ko ti pagbanogak a kwarta. Kan may sa, no may papan kadamanang ko ka ni Frank, di mo ko mariribukan ida. Gaputan naragsak da iti ayat da. Frank, dito'y kagayang balay anaturog iti rabi. Wen, senyor. Pinilit nak ni Ma'am Roslyn. Awan ka no ti kadwa na nga uminom. Amum ka di nga agayat launay ni Roslyn kan ka. Senyor, Amum, Frank. Napili ak iti agbalin na manugang ko. Kahit no mabalin, jak kaya tikasken kalae nga may sa driver. Ngem no agkedkedak, sigurado agumura kanyak ti anak ko. senyor. Kayat ko, ngay kalaysam ti anak ko. Anya? No ikalaysam ni Roslyn, saan kayo napapanawan iti balay ken lotiyo ngayon salda ti inam kanya? Mabalin ka di ngayon inutan milangan na bayadan, senyor. Ay, sana mabalin. Nagkari ni nanang mo, nga igulpi na nga isublikan niya ti kwarta. Ang no saan, talaga at agikwaak ti balay ken lotiyo. Anya? Basit lang ti lotiyo, kat saan ko pagtatakunan? Ang no diyo masakay, tinasaw nga aldaw apanang sakayo, kaya't naasawen, kukuakon. Kat ilakok meten iti sabali, iti kasta, maisubli ti kwartak. Senyor. Ita, no napatagkan ka ti balay ken lotiyo, ikalaysam ti anak ko. Tadayta ti pakaragsakan na. Jak ay ayatan ni Roslyn, senyor. Nagpuskol ka tarupa mon, takasta ti sawam kanyak. Nagpintas ti anak ko, ita, kasta ti ibagam. Dayta tipod no, senyor. Saan tumot lang ang naragsak ni Roslyn? Gaputa saan ko nga ay ayatan? Sige, no kasta ti kunam, sika ti makaam mo. Frank, ada nakitak apagatangan ta iti usaran ta iti kalaysa. Anya? Frank, ikarikan ka. Agbalinak anasayaat nga asawa. Sikan tulat ta ti ayatak. Ipaay ko amin akayat mo. Ngem, adan ay ayatek. Ikalaysa na, Frank. No di mo kayat amapukaw ti balay. Kan loteo. Umanugot nga ta ni Frank, amang ikalaysa ken ni Roslyn. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta ita alawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsina dalene ken sator, ket nagbati nga rod ni Sina iti sidong ti apong na. Naliday toy, takanayon nga ibati ti apong na iti balayda nga agmaymaysa. Iti sabali abangir, masyan mutlang ni Lenny iti anak na, isu akayat nang alaan iti dennana. Ngem saan akayat ti kadendennana ani narto. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana paulwan. Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Gusto ko man, Lola. Di na kun kabilan. Ibagak tulangan ka ni tatang ngawan ginasgastos yu. Rumbang laang! Papanawon ka dito'y balay ta makitam. Ala, inkaglutaon. Amom matan ti agluto iti napoy. Wen, Lola. Talaga pumimpintas ka, Insan Sheena. Ad-addan nga agminarti kinapintas mo. Gaputa balasang kan. Sa anak pa'y abalasang, Insan Jikoy. Ubingak pa'y. Saan nga rod amadlaw nga ubing ka, pay? Matured ka nga nakit kitaan. Kastamat lang ti ibagbaga dagiti gagayom ko. Saan aday ka ti pagsaritaan ta, Insan? May ka, intag kape di taunag. Adain lambong ko di ta abagas ti kamuti. Awan ka di manin ita ni Lola Levi. Adda, ngam maturog pa'y laang. Kasta unay ngamin ti bartek na idirabi Sayang nga rod no kasta. Ha? Apay asayang ako nam, Insan. Kwa. Kung kumakad kaduan ka pa'y lang dito'y balayo, no awan ni Lola. Kasta ka di. Mabalin matlata nga agtalinaed ka dito'y no kayat mo. Agis istoryata dito'y paraangan. Nalamlamiis ngamin dito'y. Sana bale, ta Sabado ita. Awan klase mi. Wan matkit di Sige nga rod, intag kape. Kayat ko timangan iti kamote. Oh, adto'y siya anak ko. Inyagan kayo kani Lola iti bastit a grocery. Agyamanak, nanang. Ay, wan gayam. Kumusta kan dito Kastoy lata Jak lata marik na ti panangipatag ni Lola kanyak. Kasla padagsenak para kan kuana. Kasjay la siguro talaga ni Lola, anak ko. Saan mo lata napakpakitaan iti madi? Iparik nam lata ti panangipatag mo kan kuana. Wen nanang. Ay, wen gayam. Umadanin ti panagturpos ko iti high school. Sapay la ko tamakadaray kayo ka ni tatang. Ay, syaklatan ti umay anak ko. Saan mo nga ayaban ni tatang mo? Ngam, kayat ko kumadwa kayo ang makaimatang iti panagturpos ko. Kan may isa, ad-adamot ani tatang ti mangmangted iti allowance ko. No ipilit mo ti mga yabkan kwa na, sa anak lang arudan nga umatendar. Apay, nanang. Kayat ko lang matadwa kayo nga adda inton graduation ko. Apay, Sheena. Kayat mo ka di nga agsinnoblyan dagiti dadakil mo? Iso nga ipilit mo ti kasta arason mo. Tata Nardo. Oy, nagsinan dagiti dadakil mo. Iso adi mo nga rod ipapilit apadarayan ni tatang mo. No kayat mo ang makadaray tinam. Tata, anya ka di launay ti diyo pangayatan nga umayda adwa. Nabayagan nga agdandan na kayo kaninanang. Kat imposible nga agsinnoblyan da pay. Huston anak ko. Di mo sungsong batan ni Uncle mo, Anardo. Kaputa mga numakaungat kan ka. Day takot ti madikada kayo, nanang. Didak pay ammo nga'y sakit. Sige nga, Rod. Adda kada kayo no dumaray kayo wano saan. Total, saan ka napatag kada kayo? Bagiyo lang tinapatag. Kanti bukod yu apagragsakan. Isuan na saysayat siguro. Nulipatan naklaangan nga anak mo, nanang. Shit, anak ko. Ato iti danom ka anakan, uminom ka. Agyam anak, auntie. Apay ngamin, anya tinapasamak. Apay ang nagsungbat kayo kaninanang mo. Nakita akas taonay ti sangit na alimabas ni ti balay. Auntie, sandak nga ipatpatagdag iti dadakkel ko.
Bagida lang ti amuda panunutan. Kayat ko lang matadwada ko maadumaray kan makaimatang iti panagturpos ko. Ngam, saan na kayat ni Uncle Nardo? Saan mat ang makapagkadkad ni Nanang? Gaputa naturay ti kadenden na ita. Ay, unay mat nga may nanti kastoy a sitwasyon niyo, aya. Kat ni tatang mo ngay, anya ti kunana. Diyak pa'y nakasarita, auntie. Nalabit. Isuntulangan ti ayabak. Tapno awanan ti riri. Ala, kasta lang nga rodan ti aramidam. Naimon nga min ni Nardo. Iso adi na kayat nga agin nasidag dananang mo, kantatang mo. Anay ko, Nardo! Masaksakitan, anak! Di mo kumamat masantitakyag ko! Anya, kayat mo ti makisinublan iti sigod nga asawam? Iso kayat mo ti dumar ay iti graduation ti anak yo, ha? Sana pud no dayta. Kayat ko lang kumamat apat gantikid daw ti anak ko. Adoon na yan dagiti nagkurang akan ko na. Ulbud. Naulpit ka, Nardo. Bagim lang ti amom apanunutan. Sa anak nga'y ayatan. Gaputa saan kamat nga agtalag kanyak. Nagano nga ipagbagam? Basta awan umat atindar iti graduation ni Sina. Diyak kayat nga kita kayo iti asawam. Mawatam! Anya? Anyan ti kastoy agasat ko. Nadadaal ti pamilya. Nagrigat ti sitwasyon ko. Jack pulos marik na ti panangipatagda kanyak. Diyos ko, kastoy ka di tinayurit agasat ko. Sina, anak. Sina, anak. Pasensya ka kuman. No kastoy tinagbanagan ti pamilya tayo. Di minalabanan ti sulisog. Isu anarakrak ti pamilya tayo. Tatang, napatagak ka di kada kayo. Huwan, anak. Ipatpatag ka. Isu nga ron ngay karigatak latta apagadalan ka. Nauray mat addadag iti kakabsat mo suportarak. Ipatpatag ka, anak ko. Ngam narigatan na maurnos si amin. Isu asapay lang kuma. Tamaawatam ti sitwasyon. Nagrigat ti sitwasyon tayo. Kaya't kayo ang makaden na kaninanang. Ngam saan matin ang mabalin. Ipatpatag kayo, tatang. Kat ar-ara pa apaklata. Ang maurnos tumat lang ti amin. Basta, anak. Atindarak ti graduation mo. Kaya't ko ang maimatangan ti panagturpos mo iti sekundarya. Ikarik dayta, anak. Apay adi mo man lamapat ganti kid dawon ti anak ta, Lenny. Laglagi pong kumamat. Adu tinagkurangan takan kwa na. Basit lang aba nagtikid dawon na. Di mo lang amin amo ti sitwasyon ko itasator. Kinapudno na. Kakahasiak lang ang nagrasrason tapno makapagsarita talaang. Amok. Naimon ti kadenden nam ita. Ngam di nalaki din maawatan ti sitwasyon. Graduation mati atindaran ta. Adu ti tao ije pagadalan. Amo mat. Kasjayan na talaga ti ugali na. Kadyak kayat atom ngaran. Tasyak mat ti madaksan. Ala. Makaamu kang arudan amang hudang noon niya ti aramidam. Basta siyak. Atin darak ti graduation ti anak ta. Sa dino ka di man ang tinagkapuan nyo, nanang. Apay nga ita kayo laang. Itay pa nga gururayak diti balayo. Kat,
Napanak nag-happy-happy ah. Ay, sigurado anapan kayo manin nakiinom kan nagsugalan niya, nanang. Ay na, di yu kumamot isugsugal ati itad mi kada kayo a kwarta. Anya, naglaing kan amang diktar kanyak si ka Edna. Daytoy lang ti pagragsakak, ipagalyo pa'y. Ngam, nanang. Ay na, anya ka di ayat igagaram. Apay nga da ka manan dito'y balay. Kaya't kayo lang akasarita. Pangasiyo. Saan kayo kumamot nga agkarapanaw dito'y balayo ah? Nang runa, no ada ni Sheena. Laglagi po nyo ababae di apo ko yo. Amangan no maisagmak. Kasano ko maamaisagmak? Kabailan nan ti bagina. Kan maysa, adamot ni Jay kuya kasinsin na akanayo nakadkadwa na dito'y balay. Pakadanagam aya. Ngam sa bali latamot, ano ada kayo? Ay sumardeng ka man. Nan, kwarta mangkiday. Awanan igatang ko iti masapsapul me dito'y balay. Naa? Inyagan kayo iti groceries. Awanin kwarta ama itad ko kada kayo. Gaputeng gatang kon. Ay, inted mo la kuman kanyak. Tapno siya kung tinangigatang. Anya kamutan. Diyak kaya ten, timangtad kada kayo iti kwarta, nanang. Amok ngamin, nga igatang yun laang iti arak. Wano isugalyaw. Sa tino tinaggap-gap ko, ha? Sumungbat ka! Ibat anak Nardo, masaksakitan ak. Unam amapan ka makitsira. Ngamsan kayam. Nakisinarak ka iti dayjay nga asawam. Abay! Kayat mo ti makisinublan kan kwa na. Ibagam lang, tay sublikan kan kwa na. Nuday tati kayat mo. Sana pud na dayta. Adala ang nagsaritaan, bimay papan ka ni Sheena. Ulbod! Jakpat tsin dagita nga ibagpagam. Nalabit nga da pagtultulagan nyo. Iso ang nagsinara kayo. Sana pud na dayta kunak. Makaamukan. Numamati ka wano saan. Awanan maramida. Apay nga itultulok mo akab-kabilan na kalaang ni Nardo. Saan mat nga iso tiligal nga asawam? Isukit din timang kabil kan ka? Sa anak latan ang nagsasaw. Tapno saan ako maruti sitwasyon. Edna ading ko. Anyakot nga minan ti kasto asinarak mo aya. Pasensya ka na ading ko. May ramraman ka ni tigulumi ita. Ang awan mat ngamin sa balya pagkamangak. Sikalaang ti amok nga asitgan. Ay, sorry, manang. Naibagak lang ti kasjay. Ngam saan na akayat asawa na baybayan kan? Agapsat ta. So nga tinulong ta. Ay, una yan aya. Ang yaman ang ading ko. Sige, agawid akon. Ang mga non ada makaungat kanyak ni Nardo. Kaputa dinak manan makita ija balay. Sige, katagan-anad ka. Nakakaasimat ni nanang nukasta, auntie. Sige, saan kun nga ipilit ti kayat ko? Saan kun nga yaman itong graduation? Tapno saanin adangran ni Uncle Nardo? Ni tatanglatan ti ayabak? Tapno may matangan na ti panagturpus ko. Kastalangan ti aramidam ka anakan. Naimbaglakid din, tamaawatam ti sitwasyon. Ipatpatag ko latadanan ng kantatang. Nga uray kastoy ti sitwasyon mi, auntie. Wan, nasayaat no kasta. Itultuloy mo ti kinasayaat mo a tao. Gapo, taday ta ti kasayaatan. When, auntie? Alang arot, panawan ka pa'y. Inakla kasarita ni nanang. Amang anong pumanaw tumanan. Sige lang, auntie. Ingkalatan danunan ni Lola. Sumang kautrumot na iya akapsat mo. Agbalbalin kit din amarter iti den na jay kadenden na ita. Iso nga awan lati interes ko adumngag kadagita nga istoryam si ka Edna. Ay ngam nakakaasi tilangana. Nakita yun lang ko maidiin maiji balay mi. Basol ko nga raw tikas di ang nagbanagan na. Laglagi pa nga iso tinang pili itikas jay ang nagbanagan na. Ala, saan yun asidiran ni Manang Lenny? Ipatugyukit di ti kaanakak, takaasimot. Anya nga ron taramida kita. Saan ka day a pinagnaid ko dito'y balay? Apay,
Saan ka di pa'y ama ko na apanangipatag ti kasta, Edna? Adda kayo manen, tatang. Wen, anak. Umay ko itad ti abastoyo kan ni Lolam. Oh, atoy, awatam. Agyaman na kunay, tatang. Sige, sumurag kayo. Anyan ti kasta alangan ni Nanang. Inturog nalatan dito'y salas. Gapo itinakaro abartag na. Wen nga ro, tatang. Nudad duma. Bye-bye akpaykit din, Ngam inton makariing, ung tanak mat. Binaybay ak kano analaminan. Anyan ni Nanang. Oh, ato iti kwartam, anak ko. Alamon, idulin mo. Di mo ititad ka ni Lolam. Tamang ano isugal namanan. Agyaman ak tatang. Wen, Jack ipakpakita dahito kan ni Lola. Tapno adda pagpletek amapan ag-eskwela. Wen, anak ko. Saan anasaya at amagmagna ka? Gapo ta delikado. Insan Jekoy, nasaya at matada ka. Oh, apay ka din, San. Anya ti masapol mo? Mabalin ka di. Tulungan nak. Isaraktan ni Lola ija silid na. Jack ngamin mabagkat, gaputan na dagsen mat. Naiturog na ba't ngagpaisun dito'y salas? Ala, di ka mandanagan. Siya akong timang bagkat ka ni Lola. Agyaman ak insan. Amangan no mataktak kamat. Adan samot papanam. Ada ngamin awit mo abag. Awan pa panak insan. Kinapudno na. Makiturog ak kuma dito'y balayo ita arabi no mabalin. Ha? Makiturog ka dito'y balay ko nam, insan? Katuan. Ipakadak to kini Lola inton agriing. Apay ang makiturog ka dito'y. Idin to taasidang matibalayo. Anya ti makagapo, insan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluhan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasarakan ni Cristel ti anak na iti banyo. Nagluglog iti narugit adanom. Nagpanateng kat napulmonya. Iti sabali a bangir, pasaray ang dingayan ni Jude ni Mia nga anak na. Numakarik na iti iliw, iti nagawanan nga inana. Iti mat kaadda ti anak ni Cristel iti ospital. Naasi ni Alma, idi nakita na ti kasasaad ti ubing. Sinidir na nga rod ni Nana Berta, idi nagkita da. Nabainan iti nalimad ti bakat, kat napanday toy iti ospital. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas ang napauluhan. Gasat, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Hindi pa'y ko mga impakita yu, ti panangipatagyo iti anak ko. Itapay tadi na kayon mga gapulos. Diyak impagarop nga umabot iti kastoy. Awanan serbi na kita ngay magbagayo. Taawanan ti anak ko. Agpada kayo iti ama na nga awanan konsensya. Agina kayo talaga. Pakawanan na kami kumamasan. Ipakaamuyo iti anak yu tinapasamak. Tapno umay naman kita ti binaybayan na aputot na. Sige, ibagak kini Joel takuntakan na ti kapsat na. Awanan ti anak ko. Agmay-may sa ako. Tabi na naman nakmatan. Anong
sambasitan ti sofa pagturugam dito'y balay gayam. May sang amin ti kwarto to'y balay mi. Tila ang kwarto mi iti asawa. Pagyaman akon, taada pa kidagusak, kalpasan ama itabon ti anak ko. Diyak kayatan ti mapandita balay da Nana Berta. Wan agayam, sapay adda dita ti ama ti anak mo. Isong arod adyak na panan dita. Imasidag kanyak ti ama ti anak ko iti punerarya. Anya ti imbaga na idi masidag ako nam. Di maawat iti pamakawan. Itapay tanaladawan ti amin, sada ammo ti nagkamalyan da. Ay, pakiridem kit di ti pakinakam mo gayam. Bumangon ka kat mga barwanan kamanan iti biyag. Tatang, saan mo tan ngay maimay ni Cristel dito'y balay? Kalpasan na itabon ti anak na. Kaawatan ang nasakit tinakip na. San tayo adin ang gayan ijadada nga agina iji ospital. Adda nagkurangan tayo iti ubing. Pudnaw takunam. Panunutuman. No sika tinakapasamakan tinapasamak ka ni Cristel. Anya ti mariknam. Napanunod ko, abunga ti kinairresponsable dayjay tatang. Husto ka. Isa saan anasaya at ti ama nga irresponsable. No may sa ka nga ama, masapol nga aramidem ti pagrebe nga mitagbalin nga anak mo. Tatang, italangan na amiris ko. No kasano aliday tinarik na ni Cristel. Awan pa'y kabagyan na anak ipagrik na kenkwana. Kaasimay. Hello? Sika ka di na ito, Insan? Ha? Siyak ko nam? Di naklakit di palubusan nila kay nga agabrod ta masikuga kon. Mangkita klangan iti sabali anasingpet tayso ti mapandita. O sige, Insan. Wen, nasingpet ti baon ko ang mapandita. Okay, sige nga Rod. Bye. Tatang, imay samot inala ni Cristel dagiti gamit na. Wayne, naliday ang nagpakada, taawanan jay anak na. Papananangatan? Kunana makidagus ka no iti apagbiit ka ni gayem na nga alma. Ay, saan lakit di nga agbayag iti balayda alma? Tabasit mo ti balayda iti asawa na. Agyan siguro pa ijay, kabayatan nga agberbirok iti umakaran na. Nalabit akas ta, tatang. Saan ka di nga da passport mo, idi? Mabalin sapay mat. Adaan, taplanok idi ti agabrod. Ngam, naganakak matan. Diyan ngamin kasinsin ko. Imawag akasapulan ti kaaruba na ti yaya. Amomat nga awan kwarta nga aramatak. Direct hiring dayjay. Makaamuda iti amin na gastos. Salary deduction ka no. Sigurado ka di day tagayam? Kasaom, babaan iti video call. Inted kanyak ti kasinsin ko ti account employer mo. Pinoy ka numat dayjay. Agpaiso ka di day tagayam? Awan mo't cellphone ko. Aramatam ti daan a cellphone ko. Ada ngamin ginatang nila kay akabarbaro a cellphone ko. Apay alas daw kayo ang nakakita iti kasasauyo iti cellphone, Daddy. Iso ka no ti umay ayayam. Ngam, imposible da ito eh. Apay ka di, Daddy. Anya ti nakakaskas daaw iti kasasauyo. Ang mga no nagkamali aklang anak. Parparmatak sa laeng. Anda ka lipay kas jay, Daddy? Agparparmata? Jakman amo anak. Kaya't ko makita ti agbalin ayayam. Ipagdakon ti papeles na. Tapno makaumay adagos dito eh. Apay ating makdar kayon nga, Daddy. Sumurot ka kadi kanyak itamat laeng. Sige, Daddy.
Nakasaritam ti employer mo, babaen iti video call, saan ka di? Wan, ngam, idang kita kami. Apaya kasla na ikulang. Naiko lang? Apay ko maanay ko lang ako nam. Jakman amo. Idi kwan, imbaga na nga iso kanon ti mga process iti amin, tapno makapanak kanon. Dinamag na noan niya nga agency ti kayat ko. Kat imbagak mo ti agency akaasit ganditoy. Apay nga ta. Kung nati kasinsin ko, nasingpat ka no day dya pamilya. Iso na lang, tabalo ti lalaki. Kan ubing ka no ti anak na. Itulod, kan sukunan na ka no ija pagadalan. Kastamot ti imbaga dya employer ko, idi nagsarita kami. Gwapo ka ti day jay? Balo ka no? Apay ko man o balo. Iti mabiit, sumangpeten ti hayam iha. Nalpasan ti amin nakasapulan tapno makaumay. Kita man ti adagayam na iti opisina, napartak ti papeles ng ipagna. Amo na ka dito, Daddy? Siyempre, sabten ta iti airport. Amok na niya nga oras ti isasangpat ti eroplano. Nasing pato nga tati yayak, Daddy? Ay, diya mo anak. Saan ko nga impakita ken katirupa na idi nagsarita kami. Nga masiguradok amaklaat kanto no makitam. Apay ka din, Daddy? Makitam to, iha. Sikat timang paneknek no nagparparmata aklaeng wenno saan. Cristel ka no tinagan na. Cristel? Agpada kami ka di anapintas, Daddy? Wen iha. Kasla kayo agina. Mabalin ka di nga arborak pay lang to'y daan a cellphone mo. Bayadak to no dagasgasat ko gayam. Si Kamat, itad ko talaga kan kadayta, tadakit nga rod sa bali a cellphone ko. Agyaman ak unay kan kagayam. Diyak to pulos malipatan dagiti tulong mo kanyak. Unay kan gayam. Nalipatam ka din, jay panagsakit ko idi, kat sikatin na nga si kaso kanyak. Adda ka di? Nalipatak paikit din Idi nga'y pinakanak, ngam nagbakwara, kat di tapay barukong mo tinagbakwara. Ayun gayam. Madanagan ak idi. Iso a pinilit ka a pinainom iti gatas. Idi kwan, pinilit ka manan a pinakan iti sopas. Pagamuan, rimwarmat lakat nga rod. Iti pay kat barukong mo, tagsangsango takit nga rod. Dinardaras mo, tinapanijaban nyo. Wan ata, nagpudot. Ay, maikawa ak nga awan agluto iti bigat. No kastoyan na sakit ti bagbagi da tao a bumaket. Naisadot mo day tamanugang mo adungdungwam. Amang ano intun madamdama kat sumurtan kan ka mapan makimajaong. Ay, agpaiso tay kunada. Asalamarik na ti kinapatag ti may sa tao no awanen. Isu nga ure no marigrigat ti may sa tao. Sa narumbang at tagibas sita. Ta adala tamot may tulong lakin ka. Huwag sang agpaiso. Nadalos kan nadalimanag ti balay no adda ni Cristel. Saan ko pa'y a problema ti agluto ka naglaba? Naitangarod kahit ngam inkuskus pilyaw. Diyo pa'y ayam pa na makigindan amangan. Wan atay sumot ngamin ti aggao kan mangyawat iti danom. Gaputa paragaon di yun ayapan. Sa painuan niya lang ti mabate, iso ti kanin na. Gaputa kunam asaan mo akabagyan. Dandanin ti flight mo. Itulod ka. Tapno saan nakaapanawan ti eroplano. Dakal nga utang ko anay bag-anakam dahito kan kagayam. Saan kan nga drama gayam? Masiguradok asaan ka mang lipat. Si kanto lata ni Cristel agayam ko. Kat si kanto matlata ni Alma a best friend ko. Inton aganak ka, syakto ti may saan ninang dayta anak mo, ha? Uray saan mo nga ibaga, ilista kanto lata amay saan ninang. Agkumare tanto mutan. Best friend, ako mare. Agyaman ak unay iti apo.
Taintad na kakanyak akas kasayaatan agayam, Alma. Ibilang ko akas na may saka nga anghel iti biyag ko. Ay, sus! Agdrama ka manan ako na. Intakit din, tamagmag na ti oras. Agsagana ka niya. Dandanin sumang pati eroplano. Mapanta ka din iti airport, Daddy? Wen iha. Ang mga noo mo na pa ang makadano ni Jai. Kat masikuran nga gururay. Sapay ko mata na singpot. Kasano no saan na singpot? Materminate ti asino man asaan anasaya at ti kababalin na ayaya dito Hong Kong. Pagawidan nyo no saan na singpot? Wen, iha. Iso asaan ka ngagdanag. No saan anasaya at ti serbisyo na, pagawid adagos. Madamag ko man, Daddy. Apay ana ikulang ka, iti nakitam iti video call. Ha? Masungbatan to na ita sa lunsod mo. Inton agkikita tayon. Pudno nga ta tinadamag ko. Ngayon tulod ka no ni Alma ni Cristel ijay airport? Agawid siguro na ijay samar. Mapan na sa pulan ti kabagyan na. Sa bagay, ijay ka no kat tinagtaudan dagiti dadakkel na. Uray kas jay na lang da jay a Cristel. Nagagatmat. Nadalimanak pa'y ti balay no adda day jay a babae. Insultuan naksamat, Joel. Apay kumangin insultun ka. Ibagbagak laang ti pudno. Dinak maarta panday jay, tamamirmiraot. Siyak ngay, adamat ipawpaw itdamami a kwartak sagpaminsan. Kasanon no di da kan tupaw itan. Agnanayon da ka di nga agipaw itkan ka. Ang ikaw tinagsaritaan nyo iti asawam itay, Barok. Maipapan ka di iti anya, tatang. Ti papanaw ni Cristel, wenno? Amin na nagsaritaan niyaw. Kung ni bakit mo nga day paw-paw ay iti dadakkel na. Hanggang pagmadmadyong naman. Wen nga rod, tatang. Sa sika, saan mo ta permanente ti trabahom? Pasaray awan. Kasano? Kat sa anak mat ngamin na nakaadal. Di munto mat ngamin ingaed iday tinagadal. Imbag iday ta makatrabaho akpay. May sakad ko kumati panagadal yaw. Noray vocational lang ti kursam. Wen nga rod, tatang. Imbag langan Tadamat basit pensyunan nyo ita. Basit ngamin ti kon contribute ko iday sa basit mo ati pensyunan. Ayon ka di ti aeroplano, Daddy. Sabali ti paglandingan ti eroplano, iha. Aguray talang dito yung waiting area. At danto inton madamdama ni Cristel. At tugaw tapay nga ron dito'y Wan iha. Aguray talang pa iti sumagmamano a minutos. Daddy! Makitam ka diti sumungat? Nasdao ka, san ka di, iha? Agpadata anak lahat iti lang ti babae. Pudno ka di daytoy, Daddy? Day tamot ti saludsod ko, iha. Good morning, sir. Da kayo ni Sir Jude, saan ka di? Good morning. Wen? Siyak ni Jude. Kat isumit ni Mia, ti anak ko. Hi, Mia. Apayakas lanas daw ka nakakita kanyak? Ada ka di parikot? Hintayon ni ti kotse, iha. Cristel. Ijay balay tayo ngagsasarita. Daddy, apay nga. Ijay ton balay, iha. Amok ti kayat mo adamagan. Maawatan ka. Ay, isumat lagayam anak laat kayo. Edi nagsarita kayo iti video call. Apay adi mo ipakita kanyak, Daddy. Hintayon Mia, Cristel. Ijay iti ayan tilugan. Uwan, sir. Kayat mo ka di takibinan ka? Napintas Mia?
Umanubot nga tan ni Mia nga agkibinda ken ni Cristel. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta iti alawas a napaulwan. Gasar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dimawat iti pambakawan ni Nana Berta ken ni Cristel. Kalpasan ti tabon, saanen ang nagsubli ni Cristel iti balay da Nana Berta. Nakidagos nga ron daytoy iti balay ti gayem na ani Alma. Kalpasan ti sumagmamano alawas, tinulungan ni Alma kat nagabrod ni Cristel. Ni Jude, tinagbalin nga employer na. Idi nagkikita da ijay airport, nakla at launay ni Mia. Papagayam, denggan tituloy te seryeta iti alawas a napuluhan. Gasar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Cristel, ijay ti antilugan. Uwan, sir. Kayat mo ka di akibinan ka? Napintas amiya? Ha? When? Manang Cristel. Good. Nagpintas ka man nga ubing, Mia. Kuna ni Daddy, napintas ka kanumat. Agpada ta kanu anapintas. Saan ka lagayam anapintas nga ubing? Natarabit ka pa. Imbag ta nagranata dito'y dalan. Sa dino ka di apasat ti Samar tinagawidan ni Cristel. Samar? Asino tinangibaga anapan ijay Samar ni Cristel? Intulod mo kanumat ijay airport. Intulod ko ijay airport tanapan ijay abroad. Di ka man mangrabak. Nagbiitan ngay no sumagmamano ang alawas kat nagabroad. Apay, nalakat imang ipag na iti papeles. Direct hiring ngamin. Jay employer na tinangalakin kwa na ijay. Ha? Kasano kuma anam-am muna ti employer na? Adayamat ti kasta? Ada kasinsin ko ijay. Alaan na kumangam masikugak. Kat? Ni Cristel ti insukat mo? Tanabayagan nga da passport na. Agabrod kumamat idi, ngam nagsikog. Irresponsable kan awanan puso mat ngamin tinakasikog kan kuana. Apay akas kala na to, kawan iti ulag asimang pet. Kuang amin. Nagrana kami kan ni Alma di tadalan. Kat adda na ibaga na kanyak. Nga iso ti pampanunuta kita. Anya kumaday ta nga imbaga na, tamasikuran ka. Nakuna na ngamin, asaan ka nung nga ijay Samar tinapanan ni Cristel? Ha? Sa dino kuma? Ijay ka nung abroad. Anya? Rinhabak na kalang Nagbiitan ngay. Kat numabayag ti agaplay para abroad? Day tamat ti imbagak kan kwa na. Angam kuna na direct hiring ka no. Ti employer tinangala ka nang ipagna iti papeles na. Nagdalan la ka no ni Cristel iti agency dito ay. Anya? Kasano kumati panagam-am muda iti employer na? Adda ka no kabagyan ni Alma iti abroad. Iso ka no kumati mangalakan kuana. Ang masikog namin. Iso ani Cristel ti imbaon na amapan ijay. Apay pakariribukan nyo ti swerte ni Cristel. Apay, di yo amaw jay kunada. Asino ti mairurumain ni Apo Diyos ti mangtarakay. Kita man lang agpaiso ti gasat. Dang nga a Cristel asaan a matagtagari a nagpasikog iti adda asawan. Apagdarik mata nakapan ijay abroad. Mamaag ti kayo kaday, asaan amat maturog ti Diyos.
No ti may sa tao kat mailidlid ding ngam ag talinaid anasing part. Saan abay-bay anti Diyos? Ngam apay nga rod, anapukaw na ti anak na. Saan tayo nga amo ti plano ti Diyos? Nuan niya man nagiti sumangbay iti biyag tayo, nasayaat man mo no saan, ag talinaid tayo kumalata na pakumbaba, kun saan nga agimula iti sakit tinakam. Ay, at dapay nga ta sakit tinakam ni Cristel kanya. Dahita ti saan tayo nga amaw. Angam no natangsit kuma. Mambalin ngayon darum na ka. Tasikat ti akin gapan ti panagsakit ti ubeng. Ang nga aging ti pimusay. Anda tayon dito balay, manang Cristel. Diyos ko, di na ko mabaybayan dito eh. Awan ko matidaka sa mapasamak kanyak dito sa bali apagilyan. Oh, kasla na ikulang ka. Ada ka di parikot? Ha? Awan, sir. Umunig tayo nga ruden. Agsasarita tayo di tauneg. Dahita sumaro no ablak ti ayan ti balay day Pinay ang nagpatulungak tapno maala ka dito eh. Kasta ka di, sir. Agyaman aktukan ko na inton agkita kami. Adamat ka adalan ni Mia nga itultulod at ken sukunin na iti pagadalan. Agkita kayong tumit ijay. Adayo ka diti pagadalan dito eh, sir. Saan met? Asidaglaeng. Ha? Tiladawan iti diding. Pudno ka di dito eh. Oh. Naikuling ka nakakita iti ladawan tinagawan nga asawak. Iso ka di naikulang kayo nakakita kanyak, sir? Oray siyak, manang. Mas daawak mat iti nakita kayo iti airport. Idi dinamag ko ka ni daddy no napintas ka. Kat kuna na nga agpada taan napintas. Kaing ingas mo tiladawan ni Mamim, Mia. Kaing ingas mo mat, manang. Agpay sugayam tay kunada, nga ada agkakaingas a tao, nga uray sa anda nga agkakabagyan. Mamati akmat iti day tanging bagam. Panawan kayo pa dito eh. Tanda pa panakbiit. Makaamukan dito eh, Cristel. Total, awan pa'y klase dami eh. Uwan, sir. Mapana kon iji kwartok, manang. Mapankamatan iji imbaga ni daddy ha kwartom. Awan ka diti masapul mo, Mia. Ayaban naktulaang ano da masapul mo. Mabalin ka di nga agluto kanto iti pang merienda, manang. Anda dagiti mailuto iti cabinet. Wano, iti ref, iti kusina. Sige, Mia. Kalpasan ang maitarimaan ko ti gamit ko. Mapanak ton iti kusina. Thank you, manang. Good. Umayak to iti kusina inton madamdama. Anya ka diti kayat mo nga ilutok, Mia? Kompormi ti makitam nga iluto, manang. Kayat ko amin. Uray anya nga ilutom. Sapay ko mga rod, takayat mo to ti ilutok. Sa anak mo't anapili, manang. Uray ni daddy, saan anapili iti merienda? Umay nga tag merienda dito eh? Nalabit, manang. Ngamin, kaadwan adito yung merienda, no addaak dito'y balay. Sapay ko man, takayat dati iluto. Kita at man gayam di cabinet kan ref nga ibagbaga ni Mia. Lukatak man to cabinet. Ni, cookbook da ito eh. Kita at man no anya timayat nga ilutok a merienda dito eh. Ni, adda na ikupin a page ti libro. Basa at man. Pizza. Ngam saan a hotdog ti toppings na? Mushroom kan bell pepper? Daytoy man ti iluto. Ang mga no kaya ta daytoy, taapay anakupin. Kita ako no anya dagiti kasapulan para iti pizza nga isagana. Oh, apay nga agmumuryot ka dita? Adda ka di parikot? Di damat agpawitan. Tamasakit ka numot ni daddy.
Adda ka no ija ospital. Ay, delikado ka nga ruden. Awanan ti pagpuunam nga agmadyong. May sardang mo siguro ti agmadyong. Kasanupay itan no didakpaw itan. Agbiro ka iti trabahom. At damot nga rod pag-extra ak no daduma. Angam saan mataka na yun? Nagbasit pa iti tangdan mo ijay. Anya nga rod nga iti maramidan, no awan mat nga rod sa bali abakan ti at trabaho. Trabaho ayat ti mangbirok kan ka. Inka nga min agbirok iti sabali. Jay kumamat inaldaw ka nga umentra, tapno ado ti tangdan mo. Nalakaayamot? Kayat mo asawan? Sa anak nga ginana? Uray si kamot Inkamot agbirok iti trabahom. Nanang, agpautang kayo man iti pagpuunan nga agmadyong. Na, siya ti gimatang iti bagas. Nagbayad iti kuryente ken gimatang iti masida. Anya pa nga iti pautang ko. Jay pagpuunan yun Paggudwaan tan. Narigat ti makasubot iti abak ko iti kalman. No basit ti punak. Nagbasit lang arudan. Di pa'y agpautang da iti abakat. Ikak pa'y ide no ipaw itandak. Ita, di pa'y agpautang. Pigsam, tajak mangag. Amumat anakapuyan ti panagdengeg ko. Kukwam at tinangag mo abakat. Ay addan tula kwartak. Di ka mat ikikan abakat. Na, kuna lang arudan na pigsam. Kinakman lay jem madyunganan. Sumurot ka no kayat mo. Ing kayo lang Di kay matlag pautang abakat. Masakit ka day ti asawam. Itaman pa'y asan akim muyog ka ni nanang mau anapan nakimadyaw. Awan sa kwarta na, tatang. Masakit ka no ti ama na. Isu adida mapauitan. Nagpadaan na ka nanang mau anay gumo ni ti madyaw. Kasanaw na awan kwarta da apag madyong da. Ay, bag ka ni nanang Tano agbayad dagiti agkaskasera. At damanan kwarta na. Iso na tangset, tada namaan na. Binulan nga agbayad dagiti borders iti abang da iti kwarto. Iso nga da kwarta na. Huwan nga rod tatang. Upat lang nga kwarto. Ang madalat ta kwarta na, no agbayad da. Ang awan na pulos ornong na. Kajay laing nang agmadyong. No mga bakman, sagpaminsan laang. Kan nakabarbarayo boy. Di na pa'y amo ti agimpad. Anda kan, Daddy? Intay di kusina. Ta nagpaluto ak iti merienda kan ni Manang Cristel. Nalaing nga tamat lang agluto? Diyak amo. Inta kitaan no anya ti linuto na. Dinamag na. No anya ti iluto na. Ngam, imbagak akumpormi. At dagaya man luto akong pormi ita. Anya ngay day iha. Ni Daddy mo. Diyak amo ka ni Manang Cristel. No anya ti linuto na. Inta nga rodan. Taoray siya kat mabisinak matan. Itala ang agluto ni Manang Cristel. Maramanan ta ti luto na. Mayat nga tamat ti luto na. Akas kini mamim. Maamuan ta day ta, no maramanan ta ti luto na. Isu ang mapantan ija kusina. Anda ka di malagip yung iti dayjay nga ayam mo, Daddy? Ti pizza nga ilot-luto day di mamim iti. Saan ka di? Wen, Dad! Nabayagan adyak daramanan ti paborito ta a pizza. Adda kayo gaya man, sir. Sumango kayo iti namisaan. Ta isaganak ti pizza. Kasano nga amom? Asaan mi akayat ti hotdog at toppings ti pizza? Mushroom toppings ti kayat mi. Talaga gayam asaan nyo akayat, sir? Jay dalata ang mushroom ti nakita kiti cabinet. Iso nga iso ti ing kabil ko akas toppings na. Sige, agtugaw kayon, sir. Mia? Thank you. O ana, agtugaw ka maten, tagsasango tayo. Ha? Makisango ak kada kayo, sir? Apay anak lahat ka. Di mo kadi kaya ti makisango kada kami? Saan man, sir? Alakit din, agtugaw ka.
Hello, nakaawag ka mat. Kumusta? Nasaya atak dito'y gayam. Nasimpot di among ko. Nasaya at na kanya. Nasaya at mat nga rod, numayat tigasat mo dita. Gwapo ka di ti amom? Nagtaar si ka. Nagsimpot pa'y. Amom ka di akaing-ingas ko launay tinagawan nga asawa na. Isumat lagayam anak laat, ididamo mi ti agsarita babaan iti video call. Kasta ka di? Ni, anya na pasamak? Kastaman matan, idi nakita nak ti anak na. Naikulang mat. Kasla imposible no kasta. Amom, idi nakita ti ladawan ti asawa na di ti balayda. Nasda awak mat. Saan ka di ang mabutang no makitam ti ladawan ti asawa na? Di nakmat an-anuan ti ladawan, saan ka di? Sa bagay. Very good at talaga ni Lord. Saan ka di, Daddy? Talaga kasta. Ang pagkunam a very good. Ngamin, kasla ni Mami ti kadwata dito'y balay. Kasta mo ti marikriknak. Uray ti panagluto na. Agpada da iti panagluto. Nabayag adita nakaraman itikas iti pitsa ni Mami. Manipod na pukaw ta ni Mami, iti daya at trahedya. Podno day ta ko nami ha. Ngamita. Kasla nagsubli, babaan kini Cristel. Nasingpet ka din ni Cristel kan ka? No awanak dito balay? Wan, Daddy. Namabalin. Diyak kayat amasukatan ti yayak. Saan mo pagawidan ije Pinas, Ngam agawid, inton malpas ti kontrata na. Oh, di pagsublim to manan. Diyak kayat amapukaw ni Manang Cristel. Kumusta ka manan gayam? Kasano gayam ti alagam nga ubing? Nasingpet ka di matlaang? Wen gayam, kasla makitkitak ti anak ko kankwana. Imbilang kon akas pudno nga anak. As ikaswak ana imbag. Agpaaram ka iti amana. Bumaknang ka di na oras. Agtal na ka man dita. Sapay, kasla main-inlavak mong kankwana. Oh, matlagayam. Anya pa'y laang ti aramidam. Agpaaram nga ta ni Cristel, iti amo na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimusay tilakay nga imbilang ni Katrina nga apong. Nga iso ti nakatulong kenkwana, tapno ad-adda atumipker. Nga oray anyapay ti mapasaran na apan nubok iti biyag. Simang petmed dagiti anak ti lakay. Tapno makita dati bangkay ti amada. Kalpasan nga rod ti tabon. Simrakan ni Katrina iti trabaho na. Mapan kumaag-lunch da itoy, idi nakita na ni Sheila nga adda kadwa na alalaki. Adda na't nagtilalaki apan nyo, kat pinidot na tapno isubli na kuma. Itagagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagan ko ti nakaborda. Katrina. Miss, kukwaktapan yung igam mo. Jerome, Ha? aging gaita. Iduldulin mo gayam daytoy panyok. Ha? Malagip ko. Adaytoy panyok ti inted ko idi. A pinagpunas mo iti takyag mo anadaraan ijay kabatuan. Katrina? Jerome, wen,
Sika nga agpaiso. Katrina, si kakading agpaiso. Siak, Jerome. Ti awanan ba in alalaki? Asino di kadwa na babaeng at idug ti buok na? Diyak mailasin ta nakatalikod. Ha! Asino nga taday di babae? Ta iso tinikan na iti importansya. Idinto ta siya ka nangawis kan kuana kat nalipatan nan. Ha! Amwak man no asino day di babae? Saan mat nga rod ani Felina? Jak ni namnama at ti kabarbaro a designer ti kumpanya kat sika. Talaga adi ka nailasin. Nagdakkel ti nagbaliwam. Jerome. Sa balit ti aday ti panunot ka arupam. Tarupam idi ubing kapay. Kasta akmat. Di ka nailasin ni Jo opisina. Nang runa pa ita. Na minsan kala idi anak kita ija kumpanya. Jak ni namnama. Ada kayo gayam ti akin kukwa itinastrekak akumpanya. Ad-adda na pimintas ka ita, Katrina. Ad-adamot atim maar ka. Iswadi ka nailasin idi. Ti Jerome nga amok kat nakutong kan inosente ti rupa na. Kasta ti rupa kidi? Wan. Ngamitan. Nakataktak ng kakitaan. Talaga may sakan a boss. Mabainak pa idi ang makisarita ken ka. Agyamanak ta nagkitatan. Nabayag ni nururay ko na iti agundaway. Jerome. Agsubli-subli ak iti kabatuan. Bareng makita ka iti. Ngam pulos adi ka nakita. Nagsubli-subli ka iti kabatuan? Kasta nga rod. Oray siya, Jerome. Ngam, apay asan man la nagsabat ti dalanta. Nupay kasta, agyamanak ta nakita kan. Ti sapsapulak agayim ko. Wala. Kanentan dagiti in order ta. Tamapan ta ija kabatuan. Kailiw kon ti puloy ijay asika ti kaduak. Da ka dito paraangan ti pasdak da Jerome, Sheila? Wan, katsi ka. Apay na dakanat dito eh. Apay akas ta ti damagam kanyak. Idinto ta asawak ni Jerome. Ha? Asawa? Kaano pa'y? Sipod teenager tayo, ibagbagamon nga asawam ni Jerome. Ngam aging ga ita balasang tan. Saan kayo pa'y mo't nagkalaysa? Apay, amangan mo't no di nakakayat. Amangan no siyak ti kayat na. Sika? Sika? Amamirmiraot? Sige, para makita, Felina. Ala, pumanaw kan dito'y sangot ti pasdak ti asawak. Tano saan? Paulod ka kadagiti security guard. Kunam no asino kalaunay? No nadagkat kay ti pamilya ni Jerome. Kasta akmat. Close kami kan ni Auntie Nena. Auntie kunakan kuana. Gaputa sipod pay. Agpagayaman ti pamilyana. Kan ti pamilyami. Oray anya pa'y ti ibagbagam. Saan mon ang mabaliwan? Asyak ti fiancé ni Jerome. Iso ano di mo kayat ti madaksan? Nasaysayaat no pumanaw kalaangan. Italamanan nga umayak di ti kabatuan. Kat sika ti kaduak. Agyamanak ta nagkita tamit langan. Kumusta ti biyag mo? Siguro, adaan kan iti asawa, wano ka ayan-ayat. Awan pa'y asawak. Ken awan pa'y kaayan-ayat ko. Ni Sheila, aasino iti biyag mo? Nakita kayo anak kuyog itay aldaw. Awan pa kay naigan mi iti tungkal maysa. Napanigipas dek tapno agsingir. Ket
inawis nak amangal daw. Kapot ang mabisinak magten, isa pinatgak. Agsingir? Ilaklako da kan ni mama na ti dagayo. Naimbaglangan, tada kami ti pangilakwan da. Daga? Wen, nakita min ti dagang ilaklako da. Ngam di kagdanag, gapot tada kami ti manggatang. Kat mabalin mo lata subyan. Kinapudno na, maasyan ni mamakin ka. Isa ako na ada kami laangan ti manggatang iti daga. Tapno inton agkita ta. Mabalin mo asobyan. Dagiti awanan bain nga agin. Kalpasan abi ng krap dati negosyo day di papakin mama. Ilako dati dagami. Bay amlat ka nga ilako da kata kami. Sana bale? Isublik mutlakan ka. Kat dita, saan dan to ang makapagreklamo? Kasta ka di. Kastamot lang tinakuna ni mama. Namom la kuma. Idi pa'y lang akayat nakaamakita ni mama. Diyak kayat ama pukaw ti daga day di mamaken papa. Kastamat ng ti balay mi. Dagita abambanag ti pakalaglagi pagkadakwada. Tulungan kay ti dayta, Katrina. No kasta, si kagayam ni Katrina. Napintas ka, Katrina. Isumat lagayam nga inururay ni Jerome nga agsabat ti dalan nyo. Madam? Juan, day tatipudno, balasang ko. Inururay nak ni Jerome, madam. Kanuray siyak. Interesado ak makakita kan ka. Napintas ka. Uwan gayam. Ada isagot ko kan ka. Ha? Adtoy. Kahita? Alahas. Nabayagan na kayat ko nga itadaytakan ka. Idiubing kayo pa'y laeng ka ni Jerome. Daytalaeng tasaan na kan anasarakan. Ha? Tinulungam idinasugat ti takyag na. Kayat ka idi asupapakan. Iso nga inggatangan kan itinangina nga alahas. Jack Macklon, madam. Nangina dayta. Saan may bagay kanya? Awatem ko balasang ko. Para kan ka daytoy. Manun atawan tinapalabas. Ngam italaeng amaitad ko. Gaputa itakalaeng amakita. Dito iti pagnanaidak, Jerome. Ket agyamanak iti panangitulod mo kanyak. Sige, umay kanto sa rungkaran. Jerome, kayat ko kuma. Ilimad ta ijay pasdak nga agam amuta. Ha? Apay? Kasta ti kayat ko. Ilimad talatak uman. Sige. Matungpal no day tati kunam. Nalpasan ti design ti trahe di boda, ma'am. Adtoy. Sigurado ka? Napintas ti inaramid na a-design. Anya ti makunam, ma'am. Ada ka di baliwak? Katrina? Oh, Jerome! Ada ka gaya man diti pasdak. Anya ter aramidem diti opisina ti designer. Umay ko i-follow up ta impaaramid ko a design ti trahe di boda nga aramatek. No kalay sata. Kalay sa? Anyat sasawam? Ma'am, awan ka di matlang ti parikot iti disenyo. No kayat yun, padait yun. Wan, padait kon? Jerome, anya ti makunam iti disenyo? Napintas ti disenyo, awan makunak. O sige, padait ko nga rudan. Siya kun ti mangitulod, day ta disenyo kadagiti nalaing adumadait dito'y pasdak, ma'am. Sumaruno kayon ton, tapno maalaan kayo iti measurement. O sige, agkapay ka pa, Jerome.
Agyaman iti isa sa rongkar mo ita arabi Di nak inuray kalpasan ti trabaho. Amangan no anya ti makunakanyak ni Ma'am Felina no makikuyog aken ka. Kablaawan ka iti panagkalay Sam Jerome. Di mo nasasao kanyak ngagkalay sa kayon ton. Saan ko ngay kalay sa ni Felina? Duadalaan kan lolo ang nagtulag may papaniti dayta. Saan ko ngay ayatin ni Felina? Baknang ni Ma'am Felina. Agpapanpay. Agpadaitan iti wedding gown na. Aramidan na latta ti kayat na. Amangan no gumura kanyak. No maamuan na sarsarungkaran na. Awan karbengan na agumurakin ka. Jerome. Iti ka ano man. Awan panggap ko amang ikalay sakin ko na. Gapo tamay may salaang tinapatag dito'y pusok. Awan sabali. No disi ka, Katrina. Lolo, madaman amadada iti wedding gown ko. Nasaya at mat, Felina. Ay na, agbagay kayo launa iti apo. Talaga, Lolo? Da kami dagbagay. Pilpilitak ni Jerome nga agkalaysa kayo. Hanggang di na pa'y kano kaya ti agkalaysa. Matagtakan ako nagor oray, Lolo. Amangan ngamin no agawan ti sabali. Saan na mapasamak day tapo? Napintas ka. Isu nga ikalaysa na ka ni Jerome. Hello, Manang Sara. Nakaawag ka man? Kayat ka na ang akumustaan, ading ko. Nasaya at akmat, Manang. Da kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami, mat. Mangipaw itaklat iti kwarta para kan ka. Ha? Saanan, Manang? Kanayon dakla paw-pawitan iti kwarta. Adamat trabaho. Pawitan ka para iti masapsapon mo di tabalay. Kan ipawitan ka matlaang para iti panggastos di tabalay. Sige, Manang. Da kayo ti makaam mo. Alang arod, orayong ti ipawit mi. Kasapay. Bye. Bye, Manang. Aging ga ita. Nasaya at latta da Manang Sara kanyak. Imbilang dakon akabsat. Iso nga amutak apanunutan. Kaya't da kaatulungan, Katrina. Gatangan mi ti daga parakan ka. No ilako da ti balayo, awan parikot. Madam, kaya't da kaatulungan ka ni Jerome. Napagsaritaan min da ito'y adwa. Nasaysayatan ada kami ti manggatang, ngam ti ilako da iti sabali. Napatag kanyak ti dagami. Kastamat ti balay mi, madam. Pakalaglagi pakday jay, kadagiti naganak kanyak. Wan, amok day ta. Iso abayam tada kami ka ni Jerome ti makaam mo. Ngam, awan pagbayad ko kada kayo, madam. Saan aparikot day ta? Pakaragsakan ti anak ko ti kastoy nga aramidan mi. Iso nga awan parikot. Total, nasayaat ken nasingpet ka tao. Ngarod, tulungan da ka. Kasan mo, mama? Itan nagbayad daan tinena, itilaklako ta daga. Agraman da ito'y balay, ilako ta mutan. Ha? Ilako ta itinangina. Sa dino ti pag naadan ta, no ilako ta? Nagado di ta ti mabalinta pag naadan. Sige, sika ti makaam mo, mama. Alang arod, urayan ta danena, kan ti kadwada nga attorney kano. Naskan ka di pa, iti attorney? Bayam latan, tinapatag, mailako ta to'y balay kan ti daga. Kat addanton kwarta ta adakkel agatad. Nalpasan, Gloria. Nakapagpindirmaan tayon. Ken, nayawat mi matan ti bayad. Wan, nena. Kas iti tulagan, ikanda kayo iti may salawas amang iruar kadagiti amin agargaretyo. Kat panawan yun da iti balay. Gapu tadag na editoy. Awan parikot,
Itamot laang, agibunag kamin, iti alikaman mi. Nalpasan Katrina, nagatang min ti dagakan ti balayo. Mabalin mo ti agsubli ijay. Saan pa'y nga ita, Jerome? Pabantayak pa'y laang ti balay iti karuma. Sige, manggita tayo ti ag-caretaker at ang danan tayo. Agyaman ak unay, Jerome. Sana ron bang agnaad na na Gloria kan Sheila iti balay mo? Dakas ti ugali kan aramid da. Jerome, Panawan mo ten tapno panawan dan ti balay mo. Sikat ti akin kukway ti balay. Gapot ta balay dagiti naganak mo na jay. agyaman ak unay kada kayo ka ni Madam Nena. Nakasaysayaat kayo. Umay kan Katrina. Lunch breakan. Inta mga aldawan. Agawid ta kano iji balay ta nagluto ni mama. Saan mo apaayan ni mama? Ang mga numasair. Sige. Kababain mat no paayak ti awis ni Madam Nena. Jerome! Anya ter aramidam di ti pasdak, Felina. O may kasukunan. Tamapanta iti paboritok a restaurant. Adda pag nami ita ka ni Katrina. Anya? Napatpatagkadikan kaday ta a babae ngam iti siyak. Wan. Ala, Katrina, intan. Agur-ura yan ni mama kadata. Hoy, babae! Adaywan ni Jerome. Siyak ti fiancé na. Kat no di mo adaywan. Dakas ti aramidak kan ka! Anya pa'y ti sumaruno ang mapasama. Gagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita gagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige. Patgak ni mamam. Kababain mat no payak ti awis na. Jerome? Anya ter aramidam ni ti pasdak, Felina. O may kasukunan. Tamapantay ti paboritok a restaurant. Adda pag nami ita ka ni Katrina. Anya? Napatpatigadikan ka day ta babae ngam iti siyak. Wan. Ala, Katrina, intan. Agur-ura yan ni mama kadata. Hoy, babae. Adaywan ni Jerome. Siyak ti fiancé na. Kat no di mo adaywan. Dakas ti aramidak kan ka. Saan ka nga agaramid iti pakadadaelang mutlaeng, Felina? Saan ko akinanunungan titulagan niya kung ni Lolo akalay sata? Da kayo lang tinagtulag. Kinasarita nan dagiti dadakkel ko. Idi pa laang. Agpapanpay. Tas sa anak mo't ngay manugot. Saan ka nga ay ayatan, Felina? Iso asar dengan nagmatan. Wen manang Sara. Awan parikot kanyak. Kastamat kanto'y balayo. Di kay agdanag. Pinasimpak dagiti diding anadadaal. Sige, nasaya at mat. Agpaw itaklat iti kwarta para kan ka. Nang runa pa ikat ko ng mga umadanin ti kalaysam. Wen manang. Kayat ko adumaray kayon to. Sige, matungpal. Sayang. No adda ko mapailang day di apong. May matangan na matikal laysak. Sana bale, tamo na anaragsakit ang tibiyag mo. Malangarod, Katrina, umawagak tumanan. Kinumusta ka laang. Kantap no ibagak apawitan ka iti kwarta. Wan manang, agyamanak. Agan-anad ka akanayon. Nang runak at umadanin ti kalaysam. Bye. Wan manang, agyamanak manan. Bye. Agyamanak, Diyos ko.
Ta itilikudan ti kinarigat ko, hindi ubingak. Napintas mat agasat timpa ay mo kanyak ita. Ipatpatagdak daman ng Sara. Kan ay ayatan nakmat ni Jerome. Papa, kayat ni Jerome ayam-am mo kada kayo ni Katrina. Katrina? Lolo, yam-amok kada kayo ni Katrina. Tinobyak. Sa anak pa'y anobyo ni Jerome, sir. Ni Katrina tinaibagak kada kayo nga urayek a babae, Lolo. Napintas. Agpaiso ka di, anobiyam? Wan, Lolo. Apay nga rod, nga ilibak na. Gaputa ka na gito'y lang nga nagsarak ti dalan mi. Ngam hindi pa lang nga inayat ko ni Katrina. Sige. Awan makunak iti dayta. No kasta, kanunungan nyo ti ayan-ayat mi ka ni Katrina, Lolo. Ikalay sa kadagos. Gaputa agapura kayo mat ang mga sawaak. Hala, isagana yung aruden ti kalay sayo. Jerome. Well, Lolo, agkalay sa kami iti kabiitan at tiyempo. Ito lamanan ang makapagigiddan tayo asumangoy tilamisaan. Well, Mama. Oh, Lolo. Diyo ka di kayat ti sidaan na linuto ni Mama? Matmatan niyo matlatan ni Katrina. Gapo, tada malagip ko akarup-rupa na. Sino ti malagip yo, Papa? Jay damo, anobya. Anya? Ni Lolo mat. Damo ano biyayo, Papa? Isu ni Samantha Cruz. Malagip ko pa lang tinagan na. Samantha Cruz, Lolo? Nakurapay ti anda panagbiag ni Samantha. Kahit san iti akayat day di na. Nga iso ti para kanya. Agingga abinutbutang na. Kahit imadayaw ni Samantha. Si Puday di. Saanan na nagsabat ti dalan mi. Malagip yo pa'y lagayam day tapagtang iti biyagyo, Papa. Mano atawan tinapalabas. Nasarakak day di Veron. Ti ina day di amam, Jerome. Well, Lolo. Naistorya kanyak dayta day di Papa. Ket nalabit nga iso ti kagasat ko. Day di Veron alolayo. Anya di ko nayo itay, Lolo? Karpro pa ni Katrina, di umuna ang nobya yo? Wen, apo, ni Samantha Cruz. At agakabang-ibang nga ili. Iti barangay nagtipunan. Lolo, ti magbagayo a Samantha Cruz kat Lola. Ngam nabayagan na pimusay. Ha? Isuti inaday di mamak. Kasta ka di. Lulam gayam ni Samantha. Isumat lagayam akaruprupam. Ala, si tutulokak unay iti kalay sayo kan ni Jerome. Lolo? Nakasingsing pat day di Samantha. Isungamok at imawid ka iti kinasingpat na. Isu akanunungak ni Jerome. Agkalaysa kayon iti kabiitan at tiyempo. Anya ti kayat yu asawan, Lolo? Saan na kun nga ikalaysan ni Jerome? Ladingitek, Pilina, apok. Ngam agtalinad kayo latan nga agpagayam ka ni Jerome. Ngam apay! Sana mabalin. Gapo, tasaan na kamat gayam nga ay-ayatan ni Jerome. Ngam nalpasan titulagan tayo, Lolo. Imanugot pa yan, dagiti dadakkel ko. Kasaritag dagiti naganak mo. Ibagak,
Asaanan ang matuloy, tinabayagan at tulagan. Gapo, tasaan na kayat ni Jerome. Saan ang mabalin, Lolo? Nang namnama ak ang matuloy ti kalay sami. Hala, hapok. Urayim latan ti lalaki aparakan ka. Gapo, tadaan gaya man itinobya ni Jerome. Kat umadanin ti kalaysada. Una yan daan ti Gloria ken Sheila. Talaga abinaybay andan daytoy balay. Saan da man la pinasimpa dagiti nadadael adiding ken bubong. Sana bale, pasimpata, ken papinturan tapay. Isublita ti sigud alangana. Agyaman ak, Jerome. Ken dagiti alikaman, inala da amin. Awan imbati da. Idinto asaan damot ako kwa. Simbang patday di dito'y balay nga ima-ima. Amin nga appliances kat kukwami. Ngam inraman da nga innala. Ala, bay amon, tas sukatan ta na kitang appliances. Jerome. Saan ta abay-bay anda ti balayo? Taambok mo ta dayto lang ti pakalaglagi pam kalagi ti dadakkel mo. Upod na dayta. Pasimpata dayto balayo. Taag na agtamot la ditoy. Kas tati kayat ko. Agnaib ta iti balay. Ken agnaib tamot la ditoy. Kasanon ti balay day di apong. Ti pagnanagda kita. O di agnaib tamot la itchay. Nagaduman gaya mapagnaidan ta. Wala, pagsisinublaton ta pagnaidan. Agyaman ako na ikan ka, Jerome. Ti pakaragsakak meten. Agyaman ak iti panagayat mo. Agyaman ak iti panagayat mo. Kat iti mabiit, agkalaysatan. Kayat ko, dito ibalay ti pakaangayan ti kalaysa. Matungpal tikid daw mo. Siya akong ti agaramid iti design para iti wedding gown ko, Jerome. O sige, kita agtuman inton malpas mo. Simple lang ti kayat ko. Diyak kayat tinaarte a wedding gown. Sige, sikat ti makaam mo. Alang aron, adaywan na, di naksingaan. Ken maysa, adupay ti aramidak a design. Ang mga no diyak amin kabailan, no adda ka ang makasinga. Alawan. Sige, panawan ka pa nga rod diti opisina Apple designer. Katrina, agsarita ta itinalapat. May papanitian niya, ma'am. Dayta ti ganabam. Daytoy pa'y... Sinipaw mo ti imak? Anya ti paspasamak ditoy. Tulungan na, Jerome. Saan ka makatakdar? Dinangran dayta babae. Isuti mo na anang dangran kanyak. Idi ulitin na. Sinipaw ko ti ima na sa ako induron. Albad! Sikati mo na anang dangran kanyak. Ala, Felina. Tumakder ka ditan. Tarumwar kan diti pasdak. Kasta itan titratom kanyak, Jerome? Rumwar kan. Katjak kayatan ariribukam ni Katrina. Pangaasim, Felina. Sarda nga mo ni Jerome. No talaga akayat na ka. Idi ko mapaylaang nga inkalay sana ka. Mama, Nena. Saan ka kumagumurgura, balasang ko? Nasakit, Mama Nena. Wen, ngamin, nang namnama ka, nga ikalay sana ka ni Jerome. Awan sa baling aramidem, no di ti mga klon iti kinapudno. Asaan ada kayo ti agkagasat ka ni Jerome? Nasakit. Kasladyak mga klon. Aklunem gaputa dayta ti kinapudno. Asaan ada kayo ti agkagasat ka ni Jerome? Ket, siya kun ti mga wiskan ka iti kalaysada. Saan ako na dumaraay? Umadayo aklangan, Mama Nena. Agbakasyon aklangan iti sa bali a lugar.
Tapno makailiw-liwagag. Nasaya at dayta nga aramidem. Kat amok, amakasarak kanto iti lalaki at talaga aparakan ka, Felina. Ay na, bagay launay kan ka dayta wedding gown mo, ading ko. Bilibakan ka. Tanalaing ka nga ag-design. Simple lang, Manang Sara. Ngam bagay mo launay. Nagminarti talaga a kinapintas mo iti dayta a wedding gown mo. Agyaman ak Manang. Kat kaskid daw mo, da kami kinilakay ko ti mangitulod kan ka iti altar. Agyaman ak Manang. Da kayo laang ang tinabati a pamilya. Iso nga agyaman ak, tapinat ganyo tikid daw ko. Maalangarod, intayon ijay simbaan. Narigat numala daw tayo. Agda naglakit din ni Jerome. Naragsak a panagkalay sayo, Jerome, apo. Katrina. Agyaman kami, Lolo. Agyaman kami, Lolo. Kamaudyanan na. Nagkalay sa kamatlangan, Jerome, apo. Sapay kuma, tamay payandak adagos, iti apok, iti tuman. Matungpal, Lolo. Ha? Lakayan ni Lolo. Iso apat ganta. Ipayandak, iti adong apo, iti tuman. Ah? Wan, Lolo. Matungpal. Jerome. Ala, matgantan ni Lolo. Dahil tatikid daw na, kat nasken amapatkan. Mama, kasano daytan? Kita ang tinaramid mo. Insugal mo tinaglakwan ta iti dagakan balay. Naabak lakit nga ron. Sana bali, makasubot tanto. Awan kwartatan, Mama. Agtrabaho ka, tapno ada kwartata. Ha? Sa dino? Agkatulong? Ha? Ditam? Urayan niya at trabaho, basta agtrabaho ka. Uray si ka, Mama. Agtrabaho ka mat. Anya kumatrabaho? Di, uray anya. Labandera, no iso. Ha, di tam. Sana ka nairwam ng trabaho. Kasanuta nga rod itan, Mama. Awanan paghabang ta iti pagnaadan ta. Papanawan na talakit diti akin ko ka iti pagnanaadan ta. Makisarita ka anaimbag. Insugal mo amin ti kwartata. Di mo kayat nga ipaigam kanya. Anya nga ita, naungawan. Kasanutan, Mama. Si kagayam ti kanayon asaritaan ni Katrina kanyak nga inha ti asawa na. Tunggal agsarita kami iti cellphone, madam. Di na kun awagan iti madam. Madam, kun namlatan kanyak. Napintas ka. Ngum ad-addan apimintas ka. Gaputan na saya at ti kaunggam manang nena. Pag ko naamot iti kastadin ko. Gaputa diyo intulok amapukaw ti balay kandaga ti pamilya ni Katrina. Wen ading ko, gaputa amok ti sasaaden na sipud ubing. Saan ko akap-kapin ano ni Katrina? Ngam impatag kon kaskabsat. Gaputa na anos kan nasingpet anangay aywan iti day di tatang. Wen, amok day ta ading ko. Kat ita, agtitinulong tayo para iti pagsayaatan da. Adata manan dito'y kabatuan, Jerome. Wen, lumang abta iti presko nga angin ditoy. Malagip ko manan tinapalabas. Idi kanayo nak nga umay dito'y. Kat dito'y ko nga isang sangit ti sakit tinakam ko. Gapo iti kinaranggas daan ti Gloria kan Sheila kanya. Dito'y tamat anagam-am mo. Sikatin ang pasardang iti darat itakyag ko. Malagip mo pa'y lagayam, dayta? Kinuyog nak ang nagpasentro. Tapni ipaagas ta ti sugat ko. Kat pinakanak mat iti restaurant. Kat nabsugak iti pirmi. Gaputa mom asandak apakanandaan ti Gloria. Gaputa sa anak-anak kalaba adagos idi. Ay, kaasikamat iti kalabas. Ngam, simang ba'y tinapintas agasat para kanya? Sika tigasat ko, Katrina. Sikamat tigasat ko, Jerome. Napintas agasat asimang ba'y kanyak.
Gaputan nakaadalak lang arudan. Ado kayo pa'y amang ipatpatag kanyak. Kat pagyamanak day taagas at asimbang bay kanyak. Ag tinulong ta para ti bangunan ta a pamilya. Tapno napintas to tigasat dagiti agbalin nga anak ta. Ay ayatan ka, Katrina. Ay ayatan ka man, Jerome. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.